Kasih berarti tadi. Ipun makawinan ten titiang nanginin paduka Betara panggelis Ida Betara, Betara titiang katun Ida Wali, maka gegéson-gegéson iki titiang ten saja titiang nanginin paduka Betara, Betara titiang. Maka tiang keni cakra pinular. Atur titiang nyuwun punapi. Sandang dumun jero mangku nggih. Masandang dumun, aturan wédang. Aturan pamendakan rahinané mangkin. Nggih. Mangku jagi masandang wédang dumun. Né konsep mémé kuku gedé, asuh. Jero, adi kan bekelih pianaké jero. Hah? Adi kan bekelih pianaké né. Kelompok satu ring tajuk Pengaruman. Nah, kelompok dua niki, Ratu Gedé, Ratu Ayu. Dalem Semeru. Bagian ampun sapuniki, sampun ring ulun puniki kadi kajang. Tabuh agung. Muangé sampun puput puja wali puja Betara. Ring Dalem Tanjung lan Mekarang. Sampun puput. Niki siaga jagi nglebar biasa. Duaning sampun puput puja wali puja Betara ring Dalem Kodok Tanjung lan Sumur Kalih. Gaspol. Gaspol. Loh. Mangkuk walu. Ini tadi kampanye. Jang, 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 jang. Pedagang es. Jang, jang. Yang sapuniki, itu kali ini.